Es tsis muaj nus li? Ua, yog li ko ces koj ib leeg twm zeej xwb ntag. Me ntxhais, koj lub npe hu li cas? Hu Maiv los? Maiv xeem Hmoob Thoj yom? Koj txiv, koj hais li ntawd koj txiv muab koj nrauj thiab koj niam neb nrauj los puag thaum koj tseem me puas yog? Thaum koj muaj tsawg xyoo koj paub? Ces thiab koj niam los ua li hais tseem yug tau koj ib leeg twm zeej xwb thiab me ntxhais. Cas pab hlub koj luaj thiab os. Koj niam los thiaj los nrog Hmoob Thoj nyob. Yog kawg me ntxhais, txhob quaj. Cas koj txiv tsis hlub koj niam ne? Txawm tsis hlub koj niam los twb yuav khuv hlub koj mas me ntxhais. Twb yuav khuv hlub koj es koj yog ib tug me ntxhais ces yeej hlub hlub koj kawg li os. Es koj muaj tsawg xyoo mas? 17 xyoo los? Yog lawm mas kav liam os mog, koj twb loj kawg thiab os. Es yog li koj ces koj tsis muaj ib tug viv ncaus li, koj niam yug tau koj ib leeg nkaus xwb. Ces koj kuj tseem kawm ntawv los me ntxhais? Koj kawm mos tsawg? Ces koj phaub muab koj me nrauj ces neb los nrog neej tsa nyob ces nrog neej tsa nyob loj ces zaum no ces koj los siv niam tais thiab yawm txiv lub xeem no. Ces lawv hu plig thiab ua neeb tej los lawv yeej tsis cais koj niam neb li yom? Koj txiv muab koj nrauj thaum me me es los mus koj puas tu siab me ntxhais? Txhob quaj mog, cas tus me ntxhais ntsuag ntxim hlub luaj li os. Txhob quaj, ntshaw txiv thiab lauj, txhob quaj mog. Cas tus me ntxhais ntshaw txiv os. Tsis muaj txiv nrog luag hu, tsis muaj phaub nrog luag hu thaum me me los tiag, txhob quaj mog. Lub npe niam npe txiv yeej nrhiav tsis tau nrog luag hu, txhob quaj. Txaus tu siab kawg li thiab os. Ib txwm loj hlob los ces yeej tsis laib hu npe tias txiv li yom. Hu ces hu yus niam xwb. Hu ces hu yus niam thiab lawv muab yus niam nrauj los na lawv twb tsis tuaj saib yus los. Txiv tsis nug koj moo li peb hos. Lawv twb tsis nug yus moo li, yus thiaj mus saib lawv. Koj twb mus saib koj txiv thiab los ntxhais? Saib kawg. Thaum koj txiv tuag neb puas mus? Thaum kuv txiv tuag kuv pais kawg tab mas kuv niam tsis pais. Muab koj niam nrauj ces koj niam tsis zoo pais ces koj pais yom, yog yus txiv lawm ces yus yeej tau pais. Koj txiv twb xiam tau ob peb xyoos no yom? Tuag ntev, tuag tau peb xyoos, ob peb xyoos. Ces thaum koj txiv tuag ces koj thiaj mus xwb yom? Koj txiv mob mob ua ntu zus los koj txiv tsis tuaj saib neb li? Kuv txiv yeej tsis tuaj li, tsuas yog yus xav pom lawv ces yus thiaj mus saib lawv. Koj mus txog koj puas hlub koj? Mus txog lawv kuj hu yus tias tuaj los me ntxhais no, tab sis ua yam hais lawv me nyuam tsis coob ces twb tsis tau nrog lawv nyob. Tuaj los me ntxhais tab sis mas lawv twb muab yus nrauj tag yom? Lawv twb tsis nug yus moo. Lawv tsis yuav yus me ntxhais. Tsis nug yus moo li, tsuas yog mus saib ces lawv kuj hu. Yog mus saib ces lawv kuj hu. Lawv tsis yuav yus ces yus lam los nrog yus niam nyob. Cas los phem zoo los twb yog koj thaub yug tiag tiag, koj puas sim hlub neb li? Koj tsis muaj ib tug nus los ib tug viv ncaus li yom? Kuv tsis muaj li. Yus ntshaw ces yus yeej mus ua viv ncaus nrog tej niam tais tej ntxhais tab sis mas thaum yus tsis muaj txiv lawv tsis mus saib tsis tau yus. Yog kawg txhob quaj ntxhais txiv mas, yog kawg txhob quaj, tus me ntxhais twb loj loj, ntshe koj niam muab koj niam txoj sia cog rau koj xwb thiab ntxhais. Tsis mas koj tsis txiaj no mog, tsis txiaj rau siab kawm ntawv, koj niam cia cia siab. siab, koj niam twb tsis yuav txiv, yog lwm tus ces twb coj koj ntshe twb mus yuav txiv lawm, zoo tsis zoo ntshe twb tso koj nyob thiab os. Yog kawg me ntxhais. Hauv qab ntuj khwb no ces tsis muaj leej twg hlub yus tshaj yus niam yus txiv mas tsuas yog tus muab txoj sia es rau yus niam yug yus xwb os. Yus ib puas yam tsav ntawm yus ces yog yus niam them khe yus tag nrho xwb yom. Ces koj kawm ntawv ces koj niam kuj yog hlub koj es rau siab txhawb koj kawm kawg thiab yom. Kuv niam yeej txhawb kuv kawm kawg thiab kuv niam yeej pab kuv kawg, kuv niam yeej hlub kuv kawg li os. Ces yeej tsis pub koj tawm li yom? Yeej tsis pub li, lawv yeej tias kom rau rau siab kawm kom tas, yog yuav mus kawm los mas nrhiav nyiaj mus kawm. Niaj hnub tam sim no koj niam nrhiav nyiaj li cas rau koj kawm ntawv xwb? Niaj hnub no ces wb yeej tawm ntiav zog ces yeej mus ua zog thiab. Cog lawv qhov me nyuam tod ces mus hlais qhov ntawd tab sis mas niaj hnub nyob taw ces nkees nkees nyob li. Yog lawm mas neb niaj hnub tuaj mus kaw taw ne. Hnub ib kuv tuaj saib koj niam tais, koj niam tais tias neb tuaj mus kaw taw tas li xwb, tej hnub ces kuj los saib sis mas nag hmo neb puas los nrad? Nag hmo wb los kawg. Tej zaum neb los lig lig ces wb los tsev lawm yom? Wb los lig lig, wb mus ces yeej noj tshais tas mam mus, ces mus nyob nyob ces ib moos ob moos mam lawv los. Peb caug pes tsawg pua? Tau 200. 200 ces me me aiv xwb. 200 ces me me aiv xwb thiab, qhais zog nyob dawb xwb os. Tab sis yog muab laij tias yog mus tsheb ces twb tsis laib dab tsi, yog mus taw los sab dawb thiab tiag yom? Ces mus taw ces sab sab ces yeej tsis tshua laib hlais. Mus tas li tas li ces sab sab ces tsis tshua laib hlais. Ces txog ib lub xyoo tshiab los koj niam khwv yuav rau koj xwb yom? Kuv niam yeej khwv yuav rau kuv, lawv yeej tsis muaj tus yuav rau yus li. Ho niam tais lawv los lawv yeej tsis txawj khwv nyiaj ces lawv yeej tsis cev rau koj niam neb thiab yom? Lawv yeej tsis txawj khwv nyiaj ces lawv yeej tsis cev rau yus ces yeej yog yus nrog yus niam khwv. Ces neb los nyob pem no neb tsis siv dab qhuas dab tsi li, tsis muaj dab tsi li yom? Wb yeej tsis siv li, tsis muaj li. Txiv twb muab nrauj tas ces yus los ua dab Hmoob Thoj tab sis mas yus tsis yog ib tug tub ces ho tsis zoo los teev txwm kab thiab peb. Yus yog ib tug ntxhais ces yus yuav mus qhuas ces yus tsis muaj tej ntawd, yus tsis kov nej ntawd. Es koj ne, koj xav cas tom ntej no, koj xav tias koj rau siab kawm ntawv kom koj hlub tau koj niam los yog koj xav tias koj yuav yuav txiv lawm xwb? Yus xav tias tom ntej no yus kawm tas yus pais kawm tab sis mas yus xav tias txom txom nyem kawm tag pais kawm los tsis muaj neeg txhawb ces kawm tas yog muaj tus nyiam muaj tus yuav hlub tau yus niam ces yus yuav tus ntawd. Yuav tus kom hlub tau yus niam thiab yus. Ces yog koj yuav ne, koj yuav kom coj koj niam mus nrog lawv nyob los yog koj kom los nrog koj niam neb nyob? Kom nrog kuv niam wb nyob. Ib yam kuv niam lawv yeej hais tias muaj kuv ib leeg ces yog yuav ces yog lawv nyiam, ib yam lawv nyiam yus niam ces kom coj yus niam mus nrog yus nyob es yus hlub. Yog lawm me ntxhais, hais tias yog phem zoo los koj lam muaj ib tug me nus mas yog koj yeej tsis nyuaj siab.